A loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hpehꞈ piˇ-oˆ. G'uiˬsha ve awˬ ha hpu nawˬ geh chehˇ leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ sha gaˇ sha cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, 2023 hk'awꞈ maˇ chi ha pa 17 nyi, shiˉ peuˬ ngaˇ nyi, hpuiˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu lehˬ, Cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ ka naˉ ve 5 ka naˉ 19. G'uiˬsha lehˬ chaw teˇ g'aˇ g'aˇ htaꞈ hpu shi mawˇ jeˬ maˇ maˇ cawˬ la piˇ taˍ ve k'o, chaw oˇ ve lehˬ yawˇ te taˍ ve kanˉ awˬ hk'aw lo ha lehˬ chehˇ cawˇ ve yoˬ. Chi lehˬ G'uiˬsha geh g'a taˍ ve laꞈ shawnˍ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ paw sha laˇ-oˬ laˇ? Paw sha ve k'oˆ ve htaꞈ chaw teˇ g'aˇ le le heuˆ gaˇ jaˇ ve hk'a shuˍ, paw sha ve haˍ g'awˇ ve k'oˆ ve htaꞈ aˬ htoꞈ ma yuˬ leh tehˆ nyi tuˬ le? Hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ yuˬ leh tehˆ tuˬ ve yoˬ laˇ? Nawˬ geh lo cawˬ haˍ ve hpu shi mawˇ jeˬ awˬ kaˍ awˬ nu chaw teˇ g'aˇ htaꞈ tehˆ nyi leh, awˬ nu teˇ g'aˇ lehˬ nawˬ aꞈ kehˉ cawˬ maˇ ve yoˬ law k'o, yawˇ lehˬ paw sha ve chaw hpehꞈ leh, nawˬ lehˬ maˇ paw sha ve chaw hpehꞈ chehˇ tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui paw sha ve haˍ g'awˇ ve k'oˆ ve chi ve htaꞈ tehˆ tuˬ teˇ maˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ law. Hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ tehˆ ve laˇ, chehˇ sha cawˬ sha ve htaꞈ tehˆ ve laˇ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htaꞈ tehˆ ve laˇ, uiˍ la mvuh la ve htaꞈ tehˆ ve laˇ? Nawˬ cawˬ haˍ ve aꞈ kehˉ cawˬ ve chaw geh nawˬ tehˆ k'o, nawˬ lehˬ haˍ g'awˇ ve chaw hpehꞈ ve htawˇ kaꞈ, nawˬ cawˬ ve nawˬ shiˍ ve hk'e cawˬ maˇ shiˍ ve chaw geh nawˬ tehˆ nyi k'o, nawˬ cawˬ paw sha ve chaw hpehꞈ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Chi pa taw awˬ tehˬ awˬ na, awˬ tehˬ awˬ na ve paw sha ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ lehˬ, mawˇ jeˬ cawˬ maˇ jaˇ ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ le. Awˬ tehˬ awˬ na ve paw sha ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ lehˬ, nawˬ geh lo cawˬ ve mawˇ htaꞈ nawˬ yehˇ htaˇ nawˬ ve nyi ma hk'aˬ hk'e taˍ ve le k'oˆ ve nyi ma taˍ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui bon kanˉ shiˉ kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ liꞈ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu awˬ hk'aw lo maˍ laˇ sheˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ, paw sha ve haˍ g'awˇ ve k'oˆ ve hk'a peu-eˬ ngaˬ hui shiˍ cawˇ ve lehˬ, ngaˬ hui co ha hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh G'uiˬsha hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh paw sha ve, G'uiˬsha hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh haˍ g'awˇ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ awˬ ve k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui bon maˍ paˍ shaꞈ teˇ hpaˍ k'oˆ laˇ ve paw sha tuˬ ve awˬ hk'aˇ k'oˆ ve chaw, miˬguiˬ hk'oˆ awˬ suhˍ awˬ shaˍ paw sha tuˬ ve awˬ hk'aˇ k'oˆ ve maˇ heˆ. Miˬguiˬ hk'oˆ awˬ suhˍ awˬ shaˍ paw sha gaˇ ve k'o, miˬguiˬ hk'oˆ paw sha chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kuˬ leh maˍ tcuh. Paw sha ve chaw hteˇ lonˉ teˇ hpaˍ, lawˇ paˇ lonˉ teˇ hpaˍ le, oˇ teˇ hpaˍ kuˬ leh yawˇ hui hk'aˬ hk'e te cawˬ la ve, hk'aˬ hk'e te paw sha la yawˇ hui g'a k'oˆ maˍ tcuh k'o, nawˬ hui paw sha ve awˬ hk'aˇ htaꞈ shiˍ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui bon maˍ paˍ shaꞈ teˇ hpaˍ maˍ chehˇ ve paw sha ve, paw sha ve k'oˆ ve chaw, miˬguiˬ hk'oˆ g'a caˇ g'a dawˬ leh g'a veuꞈ g'a deh leh paw sha jaˇ ve chi ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha hpawˇ lo paw sha ve teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui maˇ awˬ ve maˍ chehˇ ve, bon maˍ paˍ shaꞈ la paw sha tuˬ maˇ te puiˉ. Lehˬ paw sha tuˬ ve htaꞈ maˍ hk'aˇ kaꞈ maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ leh paw sha ve awˬ hk'aˇ yoˬ law k'o, Liꞈ hpu hk'aw lo maˍ laˇ ve pa taw, oˇ ve htaꞈ lehˬ k'oˆ maˍ laˇ g'a ve yoˬ. Cuˇ yiˍ piˇ liꞈ ka naˉ ve 5:19 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha lehˬ chaw teˇ g'aˇ g'aˇ htaꞈ hpu shi mawˇ jeˬ maˇ maˇ cawˬ la piˇ ve k'o, chaw oˇ ve lehˬ yawˇ te taˍ ve kanˉ awˬ hk'aw lo ha lehˬ chehˇ cawˇ ve yoˬ. Chi lehˬ G'uiˬsha geh g'a taˍ ve laꞈ shawnˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, cuˇ yiˍ piˇ bvuhꞈ shehˍ hpaˇ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Paw sha ve k'oˆ ve chi Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve chi awˬ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui g'a taˍ ve awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui hk'aˬ ma ha lehˬ chehˇ le. Ngaˬ hui g'a taˍ ve chi ve G'uiˬsha ve laꞈ shawnˍ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi htaꞈ hkanˍ yuˬ chehˇ-aw laˇ k'oˆ ve awˬ hk'oˆ lo ceh tiˉ g'a tehˆ nyi tuˬ loˍ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ paw ve sha ve teˇ ceuˬ lehˬ, laˇ tsuhˇ g'uiˬ htaꞈ iˉ kaˆ, laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'aˇ htaꞈ dawˬ ve hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ. G'aˬ dawˬ k'o g'aˬ meuꞈ ve yoˬ. G'aˬ dawˬ k'o g'aˬ shiˉ ve yoˬ. Chi pa taw laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'aw te toˇ ve chaw teˇ hpaˍ chi iˉ kaˆ hk'oˆ te toˇ kaꞈ iˉ kaˆ meuꞈ jehˇ ve chi pa taw, iˉ kaˆ dawˬ tuˬ ve chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ, G'uiˬsha hpawˇ awˬ hk'aw lo keu leh g'a te toˇ ve awˬ lawn k'o, laˇ tsuhˇ g'uiˬ iˉ kaˆ hk'aˇ jaˇ ve aˉ lehꞈ mehˍ jaˇ pa taw, shaˍ dawˬ k'o shaˍ shiˉ ve, miˬguiˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ kaꞈ shaˍ cawˬ k'o shaˍ heuˆ gaˇ ve, shaˍ cawˬ k'o shaˍ maˇ la gaˇ ve cawˬ ve pa taw, chi ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui k'oˆ ve aꞈ kehˉ, Liꞈ hpu hk'aw lo cawˬ ve G'uiˬsha hpawˇ lo paw sha ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ha lehˬ leh nyi hk'aˇ suh ve k'o, awˬ yawˬ uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha hk'aw lo yawˆ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo nyi hk'aˇ suh puiˉ ve teˇ ceuˬ lehˬ, paw sha ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. 1 Tiˆmoˉseˍ ka naˉ ve 6, ka naˉ 6 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ, ka naˉ 10 maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ htoꞈ ma k'oˆ taˍ le. Hpu htaꞈ haꞈ ve chaw lehˬ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ nyi ma maˇ, hpu htaꞈ haꞈ ve chaw lehˬ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ nyi hk'aˇ maˇ suh puiˉ. Paw sha la gaˇ ve chaw lehˬ, yawˇ heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a tuˬ ve maˇ heˆ. Chi ve lehˬ, teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ tehꞈ, cuˇ yiˍ piˇ liꞈ bvuhꞈ shehˍ hpaˇ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Hpu shi teˇ hpaˍ chi chaw yaˇ htaꞈ nyi hk'aˇ suh maˇ g'a. Chaw yaˇ htaꞈ nyi hk'aˇ suh piˇ g'a ve lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan ve teˇ ceuˬ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan ve teˇ ceuˬ cawˬ leh nyi hk'aˇ suh puiˉ k'o, yawˇ lehˬ paw sha ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ, paw sha ve sha hteˇ teˇ g'aˇ iˉ kaˆ lawˬ teˇ maˬ htaꞈ hkanˍ-e leh co paˉ lo taˇ kaˍ ca te tuˬ te ve teˇ yanˇ, cawˬ maˇ cawˬ ve pa taw, iˉ kaˆ lawˬ chi ve htaꞈ haw loꞈ k'oˍ ehˉ g'a g'awˆ hkanˍ ve yoˬ. Haw loꞈ k'oˍ g'awˆ paˍ htaꞈ g'aꞈ ca ve yoˬ. Oˇ, suhˆ cehˬ hkuiˉ puiˍ lo hkui k'oˆ lo haiˇ te zuhꞈ law ceˇ. Haˆ kuˬ piˇ ve yoˬ. Kuˬ piˇ leh yawˇ haw loꞈ k'oˍ hk'aw ciˇ leh k'oˆ piˇ ve, Nawˬ meh aˬ htoꞈ ma pa taw pehˬ shaˉ lo maˇ law ve le. Pehˬ shaˉ lo law k'o aˬ htoꞈ ma te-o k'o, chaw laˬ ve, chaw laˬ k'o aˬ htoꞈ ma te-o, nawˬ haw loꞈ k'oˍ chi g'a g'awˆ k'ai ve yoˬ k'o, G'awˆ k'ai k'o, htoꞈ ma te hpu g'a ve yoˬ. Hpu g'a k'o te hpu hk'a biˇ g'a k'o, nawˬ kanˉ G'uiˬsha hpawˇ lonˉ vuiˬ k'o, G'uiˬsha hpawˇ lonˉ vuiˬ leh htoꞈ ma te G'uiˬsha hpawˇ vuiˬ leh, laˇ tsuhˇ g'uiˬ ngaˇ teˇ hpaˍ ca leh chaw laiˉ tiꞈ g'awˬ leh nawˬ paw sha tuˬ te k'o, paw sha k'o htoꞈ ma te k'o, paw sha k'o nawˬ hk'aˇ nawˬ aˉ hk'aw ca leh hkui k'uˉ lo hawehˇ zuhꞈ ve ceh yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve sha teˇ cawˬ. Oˇ ve teˇ naˇ haw law k'o g'awˆ paˍ chi, ngaˬ nawˇ suhˉ ca hkuiˉ peuˬ hawˇ hkui k'uˉ lo hawehˇ te zuhꞈ ve htoꞈ ma te chehˇ ve dawˇ le tehꞈ k'oˆ piˇ ve. K'oˆ gaˇ ve paw sha ve chaw k'o chaw cawˬ hk'oˆ cawˬ gaˇ cawˬ hk'oˆ cawˬ gaˇ g'a, g'aˇ hteꞈ cawˬ leh g'aˇ hteꞈ kanˉ te ve kaꞈ, haˍ g'awˇ ve kaꞈ nyi hk'aˇ suh puiˉ ve teˇ ceuˬ cawˬ k'o, zuhꞈ mehˍ ve yoˬ k'oˆ ve. Suhˉ cehˬ hkuiˉ peuˬ lo hkui k'uˉ lo hawehˇ te zuhꞈ ve k'oˆ ve chaw, yaꞈ shawˉ naꞈ kaꞈ yawˇ teˇ pawˆ nyiˇ pawˆ g'a g'awˬ ve pa taw, yaꞈ nyi teˇ nyi awˬ pon yawˇ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ cawˬ leh maˇ dawˇ maˇ haˍ ve awˬ hk'aw lo hkui k'uˉ lo hawehˇ te zuhꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw nyi hk'aˇ suh puiˉ ve teˇ ceuˬ chi ngaˬ hui te leh g'a ve awˬ ceuˬ htaꞈ nyi hk'aˇ suh ve, leuˉ leh G'uiˬsha naꞈ laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, chi G'uiˬsha yaꞈ nyi ngaˬ piˇ laˇ ve caˇ tuˬ yoˬ tehꞈ G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan ve awˬ hk'aw nyi hk'aˇ suh ve k'o lehˬ, chi hpaˇ lehˬ paw sha ve chaw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo paw sha ve awˬ ceuˬ kaꞈ G'uiˬsha piˇ ve yoˬ le. Yaꞈ sheh g'aw taˍ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo kaꞈ, chaw G'uiˬsha chaw teˇ g'aˇ htaꞈ paw sha tcuh piˇ lawˬ k'o, G'uiˬsha chiˇ mvuh cawˇ k'o, G'uiˬsha ve laꞈ shawnˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ, loˍ ve teˇ maˬ chi aˬ htoꞈ ma le. Paw G'uiˬsha geh laˬ taˍ ve awˬ bon hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ hk'aw lo yehˇ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve a loˍ cawˇ ve awˬ hk'aw lo mawˇ jeˬ paw sha ve htaꞈ maˇ yehˇ puiˉ k'o, chi awˬ teˇ pawˆ venˇbaˆ k'awꞈ hpehꞈ la ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve tawˇ pa haˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, paw sha ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ tehˆ leh maˍ laˇ ve hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ maˇ yehˇ puiˉ k'o, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ awˬ pon kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ ve htaꞈ g'aˇ hteꞈ maˍ laˇ ve, tawˇ pa haˉ g'a k'oˆ ve k'o, paw sha ve chaw luˬ paˍ awˬ lawn, sha hteˇ lonˉ leh Laˍzaˍruˆ awˬ lawn, hkuˉ te ve paw sha ve chaw haˉ paˍ awˬ lawn, hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ pa haˉ te ve 39 maˬ awˬ hk'aw lo 11 maˬ hk'a gaˬ, hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te yehˇ tuˬ maˍ laˇ ve, hpu shi mawˇ jeˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ shehˍ hpaˇ a shu le k'o G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ ve 10 ka naˉ 22, tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ ve 13 11, tawˇ naˉ ve liꞈ 24 ka naˉ 4, tawˇ naˉ ve liꞈ 25 ka naˉ 20, tawˇ naˉ ve liꞈ 28 ka naˉ 20 teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, miˬguiˬ hk'oˆ awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ paw sha tuˬ ca ve aꞈ kehˉ G'uiˬsha geh lo cawˬ ve paw sha ve htaꞈ ca tuˬ maˍ laˇ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui paw sha ve awˬ ceuˬ chi G'uiˬsha piˇ laˇ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui hkanˍ yuˬ ve k'o, G'uiˬsha htaꞈ hk'a peu-eˬ k'awꞈ chiˇ aꞈ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaˇ paˍ ehˉ nyiˇ g'aˇ cawˬ ve, yawˇ ve awˬ aˉ hpaˇ laˬ leh yawˇ htaꞈ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ teˇ meunˍ teˇ meunˍ piˇ taˍ ve, yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ lehˬ yawˇ hpu teˇ meunˍ htaꞈ yawˇ ve haˍ htaw hk'aw keu sheˍ leh, awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ leh liꞈ guiˇ k'ai ve teˇ g'aˇ chaw hpu teˇ meunˍ g'a laˇ ve teˇ yanˇ, teˇ pawˆ teˇ aˉ hk'awꞈ g'euˆ k'oꞈ leh awˬ e geh ca aꞈ piˇ ve hehꞈ nawˬ aˉ hpaˇ lonˉ pehꞈ laˇ ve, ngaˬ e nawˬ geh teh la ngaˬ geh teh k'o mehˇ la k'oˆ leh awˬ e geh ca teh piˇ ve, k'awꞈ liꞈ guiˇ k'ai ve, liꞈ guiˇ leh mvuhˇ hpeuꞈ la htaˇ yaꞈ sheh htaˇ teˇ g'aˇ lehˬ haˍ htaw hk'aw dawˇ ve teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ hpu teˇ meunˍ ve ca maˇ mawˬ ceˇ hk'awꞈ chi aˉ naˍ maˇ shiˍ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ e geh ca aꞈ piˇ a ve teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ hk'a dehꞈ g'a vuiˬ caˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha naꞈ laˇ taˍ ve hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui haꞈ shaˉ ve aꞈ kehˉ ngaˬ hui awˬ maˇ la tuˬ te ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo haꞈ shaˉ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ piˇ taˍ leh, awˬ e ve laꞈ sheh hk'aw lo yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ hpu teˇ meunˍ aꞈ piˇ ve hk'e leh G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw hk'a biˇ chiˇ aꞈ piˇ k'o, G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw cawˬ ve awˬ ceuˬ chi awˬ maˇ shonˇ k'oˆ ve, G'uiˬsha geh aꞈ piˇ, G'uiˬsha geh aꞈ piˇ k'oˆ ve pa taw aꞈ piˇ ve oˇ ve k'oˆ ve chaw aˬ htoꞈ ma ve aꞈ le. Shehˆ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui henˇ yuˬ tuˬ ve aꞈ piˇ ve k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui shu htaꞈ ga piˇ ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shu htaꞈ ha k'aˉ piˇ ve, shu htaꞈ ga piˇ ve chi ve lehˬ, ngaˬ hui G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ piˇ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, 1 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve 6 maˬ, 1 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve 6 maˬ ka naˉ 17 te leh 19 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chi teˇ caꞈ naꞈ awˬ hk'aw lo paw sha ve chaw teˇ hpaˍ nyi ma maˇ g'a uiˍ tuˬ leh, luˬ puiˉ sheˆ puiˉ ve mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ g'a dawˇ law tuˬ, yawˇ hui htaꞈ taw piˇ-oˆ. Ngaˬ hui ha lehˬ tuˬ awˬ pon awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ peꞈ laˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ g'a dawˇ law tuˬ yawˇ hui htaꞈ taw piˇ-oˆ. Yawˇ hui lehˬ shu htaꞈ awˬ bon te piˇ tuˬ maˇ k'oˆ, daꞈ ve kanˉ maˇ chaweh te tuˬ maˇ k'oˆ, shu htaꞈ pehˬ piˇ tanˇ piˇ ve awˬ lawn piˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ chaweh piˇ tuˬ maˇ k'oˆ, yawˇ hui htaꞈ taw piˇ-oˆ. Awˬ tehˬ awˬ na yeˬ ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ vawˆ taˍ tuˬ, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ awˬ hk'aw lo yawˇ hui daꞈ ve awˬ hkuiˉ puiˍ cawˬ tuˬ awˬ pon, daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ shaw hpoˆ taˍ-oˆ tehꞈ, yawˇ hui htaꞈ taw piˇ-oˆ tehꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Choˬ kaˬ lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Shu htaꞈ awˬ bon te piˇ ve, daꞈ ve kanˉ maˇ chaweh te ve, shu htaꞈ pehˬ piˇ tanˇ piˇ ve, chi ve aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le. G'uiˬsha ve awˬ bon shaw hpoˆ kuiˬ awˬ ti hpehꞈ ve yoˬ. 39 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ taw ehˉ 36 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le. 39 pawˆ biˇ ve chi ve awˬ to ehˉ hkawꞈ hk'aw lo, yawˇ lehˬ aˉ g'uiˬ ha hk'e ceh hpehꞈ leh, yawˇ hk'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ lehˬ teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ. Hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ yawˇ shaw hpoˆ chehˇ ve htawˇ, oˇ ve teˇ hpaˍ a shu g'a k'ai tuˬ ve htaꞈ yawˇ maˇ shiˍ ce. Cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ ka naˉ ve 6 maˬ, ka nehˉ 2 maˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ hk'aˬ hk'e k'awꞈ caˉ leh k'oˆ taˍ le tehꞈ k'oˆ k'o, G'uiˬsha lehˬ chaw teˇ g'aˇ htaꞈ hpu shi mawˇ jeˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ leh yawˇ hk'a loˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ piˇ taˍ ve htawˇ, chaw oˇ ve htaꞈ maˇ ha lehˬ tcuh piˇ k'o, maˇ ha lehˬ tcuh piˇ. Awˬ nu ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ yawˇ awˬ tan ha lehˬ tcuh piˇ ve yoˬ. Chi ve lehˬ teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ. Chaw kaꞈ maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve chi, ngaˬ hui geh kaꞈ cawˬ kaꞈ cawˬ leh ngaˬ hui g'a ha lehˬ leh nyi hk'aˇ suh tuˬ awˬ pon yoˬ law k'o, nyi hk'aˇ suh puiˉ ve teˇ ceuˬ lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na paw sha ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Paw sha ve awˬ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha geh lo laˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Paw sha ve awˬ ceuˬ chi G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ piˇ leh, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon tanˇ ve luˬ ve daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te ve lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ aꞈ piˇ leh G'uiˬsha geh shaw hpoˆ aꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ pa taw, maˇ luˬ maˇ sheˆ puiˉ ve hpu guˇ piˍ hk'aw lo shaw hpoˆ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui na g'a ve. Chi pa taw awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chaw teˇ g'aˇ le le paw sha gaˇ ve yoˬ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo hpu shi mawˇ jeˬ paw sha ve htaꞈ lehˬ, chaw teˇ g'aˇ le le g'a maˇ hpehꞈ htawˇ kaꞈ le, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve nyi ma awˬ hk'aw lo paw sha ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le g'a hpehꞈ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve mawˇ jeˬ kaꞈ mehˆ teˇ meꞈ ceh hpehꞈ ve yoˬ. Sheˉ lai ve lawˇ hpaꞈ uiˍ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui hk'aw cawˬ chehˇ ve ceh ceh, hk'aˬ ma cawˬ kaꞈ chi ma ngaˬ hui ha lehˬ maˇ g'a, nyi hk'aˇ suh maˇ g'a. A shu yawˇ ve a shu yawˇ htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ htiˆ pui hk'a biˇ ehˍ cawˬ ve kaꞈ le, mawˇ jeˬ hk'a biˇ ehˍ cawˬ ve kaꞈ, maˇ ha lehˬ k'o, chi ve mawˇ jeˬ hk'a biˇ cawˬ kaꞈ maˇ ha lehˬ k'o, chi ve haˍ g'awˇ chehˇ ve yoˬ. A shu geh cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nyi hk'aˇ suh leh G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ leh nyi hk'aˇ suh chehˇ ve k'o, chi ve paw sha ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. G'a yehˇ ve htaꞈ yawˇ awˬ cehˉ kaꞈ maˇ sheˉ lai. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, cawˬ ve kaꞈ hpu yehˇ tuˬ po sheˉ lai jaˇ ve cawˬ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o teꞈ chiˉ maˇ cawˬ kaꞈ yawˇ yehˇ ve awˬ pon yawˇ kaꞈ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ sheˉ lai k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw, awˬ tehˬ awˬ na paw sha ve k'oˆ ve chi, aˬ htoꞈ ma ve hk'oˆ cawˬ le. Awˬ tehˬ awˬ na ve paw sha ve k'oˆ chi cawˬ maˇ ve hk'oˆ maˇ cawˬ law. Cawˬ ve yoˬ leh nawˬ yehˇ htaˇ nawˬ ve nyi ma hk'aw hk'aˬ hk'e k'ai le. Teꞈ chiˉ kaꞈ dawˇ k'aˉ kuiˬ maˇ cawˬ k'o nawˬ paw sha-oˬ ve yoˬ. Nawˬ cawˬ ve htaꞈ ceh nawˬ nyi hk'aˇ suh ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Chi pa taw awˬ tehˬ awˬ na paw sha ve chi, maˇ loˍ cawˇ ve htaꞈ heuˆ gaˇ leh ca chehˇ ve maˇ heˆ. Awˬ tehˬ awˬ na paw sha ve k'oˆ ve lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ceh heuˆ gaˇ ve, g'a ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ loˍ ve nyi ma cawˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, heuˆ gaˇ ve maˇ cawˬ ve chaw, loˍ ve maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o leuˉ leh paw sha-oˬ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui a shaꞈ shaˍ mawˇ la k'o shaˍ paw sha la ve law. Htoꞈ ma pa taw le, chi ve kaꞈ maˇ heuˆ gaˇ-oˬ, oˇ ve kaꞈ maˇ heuˆ gaˇ-oˬ, veuꞈ k'aˇ daꞈ ve kaꞈ maˇ veuꞈ gaˇ-oˬ, kaˇ daꞈ ve kaꞈ maˇ heuˆ gaˇ-oˬ, yehˬ daꞈ ve kaꞈ maˇ chehˇ gaˇ-oˬ. Chaw yaˇ awˬ g'aˇ cawˬ tuˬ po mehˬ lehˬ ve awˬ g'aˇ cawˬ ve caˇ tuˬ ehˉ ceh g'a caˇ leh chehˇ-a k'o, veuꞈ k'aˇ maˇ daꞈ kaꞈ, hpu shi mawˇ jeˬ hk'a biˇ htiˆ teh tuˬ ve maˇ cawˬ kaꞈ, yehˬ daꞈ daꞈ maˇ g'a chehˇ kaꞈ, kaˇ daꞈ daꞈ maˇ g'a ciˇ kaꞈ, nyi hk'aˇ suh g'a ve law. Chi ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve hk'e le. Chi ve lehˬ awˬ tehˬ awˬ na co ha hpawˇ lo paw sha ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ tehˬ awˬ na paw sha ve chaw hpehꞈ tuˬ, nawˬ paw sha laˇ-oˬ laˇ tehꞈ k'oˆ htaˇ, miˬguiˬ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpu shi mawˇ jeˬ k'oˆ ve maˇ heˆ. Nawˬ ve nyi ma nawˬ ve co ha G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ leh hk'aˬ ma nyi hk'aˇ suh chehˇ le. G'uiˬsha htaꞈ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo hk'aˬ ma shaw hpoˆ taˍ-oˬ le. Chi ve htaꞈ na chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ nyi ma hk'aw dawˇ nawˇ taˍ leh, mvuhˇ naw ma hk'oˆ G'uiˬsha hpawˇ lo paw sha ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a veuˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon kaꞈ awˬ shinˉ kaꞈ hk'a peu-eˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ nawˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha mvuhˇ naw ma yehˬ miˉ htaꞈ hpaw leh awˬ bon naꞈ laˇ ve pa taw ngaˬ hui awˬ bon g'a chehˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui g'a taˍ ve awˬ bon chi ve htawˇ kaꞈ, awˬ bon cawˬ ve hk'aw k'awꞈ yehˇ puiˉ ve chaw hpehꞈ tuˬ awˬ pon k'awꞈ caˉ leh gaˬ laˇ-oˬ. Yaꞈ shawˉ naˆ ngaˬ hui g'a kaˇ ve bon hkawˇ chi teˇ hpaˍ lehˬ, htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ leuˉ leh k'awꞈ ca puiˉ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ pon k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Dawˇ law leh gu taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ te peuˬ g'a tuˬ maˇ k'oˆ, maˇ dawˇ law taˍ kaꞈ g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te peuˬ g'a tuˬ leh, g'a toˇ g'a yiˬ g'a k'ai g'a laˬ ve kanˉ hk'a peuˬ g'a peuˬ g'a tuˬ, ngaˬ hui loˍ chehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ g'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha nawˬ ha k'aˉ ve hk'aw awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ tehꞈ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha haꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ uˉ peunˍ haꞈ shaˉ sheh k'ai laˇ sheˍ. Naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ laˇ leh ha k'aˉ ve hk'aw gu na laˇ-oˬ. Dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve hpehꞈ bawˬ ve nyi ma luˬ ve, chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ ve naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve, tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ ve, haꞈ chehˇ g'awˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve naˇ G'uiˬsha ha k'aˉ ve hk'aw ga laˇ sheˍ. Bvuhˆ ve lehˬ awˬ yehˬ kuiˉ ve caˇ tuˬ awˬ suhˍ awˬ shaˍ ha lehˬ taˇ pyawˬ htaꞈ te leh, venˇbaˆ htaꞈ maˇ dawˇ hpfuhˆ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha hpawˇ lo k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ tehꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ loˍ ve chehˇ sha cawˬ sha tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ-oˆ. Mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ kaꞈ dawˇ i gaˇ i ve maˇ cawˬ leh G'uiˬsha htaꞈ yonˍ leh g'aˇ va chehˇ htaˇ g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh ve awˬ bon piˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ kaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ ve hk'a biˇ cawˬ hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ maˇ ca chehˇ ve, Liꞈ hpu henˇ chehˇ ve, bon kanˉ te chehˇ ve, kanˉ te caˇ chehˇ ve, hk'a peu-eˬ k'oˆ kaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ leh ngaˬ hui awˬ pa awˬ e awˬ to hu uiˍ ve ceh tiˉ te g'a ve yoˬ. Yawˇ hui shiˍ la puiˉ la ceuˬ la daꞈ la tuˬ, G'uiˬsha ceh tiˉ ga laˇ g'a ve pa taw, awˬ pa awˬ e te piˇ maˇ g'a ve awˬ bon G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve yaˇ dawˬ teˇ hpaˍ k'oˆ kaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ-oˬ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ hk'a peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ kaꞈ hpehˇ laˇ-oˬ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw ngaˬ hui bon lawˬ chiˇ aꞈ htaˇ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ taˍ ve hk'aw ceh tiˉ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co hpaw gaˬ la piˇ-oˆ. Ngaˬ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ-oˬ, ngaˬ htaꞈ nawˬ po yuˬ yehˬ laˇ sheˍ. Ngaˬ laꞈ sheh htaꞈ nawˬ yuˬ leh ka te tcuh sheˍ. Laꞈ sheh chi ha pehˍ ve kaꞈ htaꞈ te tcuh sheˍ. Ngaˬ Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ po tiˉ ngaˬ te puiˉ tuˬ yuˬ yehˬ laˇ sheˍ. Miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ htaˇ nawˬ po tiˉ ngaˬ te gaˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ awˬ g'aˇ awˬ shaˍ maˇ cawˬ. Co ha awˬ g'aˇ awˬ shaˍ ngaˬ k'awꞈ cawˬ piˇ sheˍ. Ngaˬ ve a shaꞈ chi nawˬ po ceh tiˉ hpehꞈ tcuh gaˇ ve. Ngaˬ ve hkui sheh htaꞈ htawˇ yuˬ leh nawˬ awˬ pon k'ai tcuh laˇ sheˍ. Nawˬ hpaˍ taˍ ve hkui sheh chi nawˬ po hpehꞈ piˇ. Ngaˬ ve awˬ yaꞈ hk'a peu-eˬ htawˇ nawˬ po ceh tiˉ ngaˬ yehˬ gaˇ ve. Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ htaꞈ haꞈ yuˬ leh yehˬ laˇ sheˍ. Miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ htaˇ nawˬ po tiˉ ngaˬ te gaˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ awˬ g'aˇ awˬ shaˍ maˇ cawˬ. Co ha awˬ g'aˇ awˬ shaˍ ngaˬ k'awꞈ cawˬ piˇ sheˍ. Ngaˬ ve a shaꞈ chi nawˬ po ceh tiˉ hpehꞈ tcuh gaˇ ve. Ngaˬ ve mawˇ hk'aw htaꞈ htawˇ yuˬ leh nawˬ awˬ lawn hto tcuh laˇ sheˍ. Maˇ yonˍ ve chaw hui yonˍ tuˬ ngaˬ hto gaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hto tuˬ awˬ g'aˇ awˬ shaˍ maˇ cawˬ ve ngaˬ suh chehˇ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ po haꞈ haꞈ tuˬ gaˬ laˇ sheˍ. Miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ htaˇ nawˬ po tiˉ ngaˬ te gaˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ awˬ g'aˇ awˬ shaˍ maˇ cawˬ. Co ha awˬ g'aˇ awˬ shaˍ ngaˬ k'awꞈ cawˬ piˇ sheˍ. Ngaˬ ve a shaꞈ chi nawˬ po ceh tiˉ hpehꞈ tcuh gaˇ ve. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ hpehꞈ ve. Ngaˬ hui ve meh k'ai tuˬ ngaˬ hui awˬ g'euˆ baˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ naˆ hoꞈ ve meh k'ai tuˬ ve awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ yawˇ yaw la ve yoˬ. Ngaˬ hui ve teˇ hpaˍ meh k'ai tuˬ ve awˬ g'euˆ teˇ kaˬ le le lo hk'a leh baˬ. Miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve co ha venˇbaˆ hk'aw lo ce le leh hk'a suh chehˇ. Nawˬ ve awˬ g'euˆ chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le g'a mawˬ tuˬ hk'a dehꞈ baˬ piˇ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ lehˬ miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ hpehꞈ ve. Ngaˬ hui ve meh k'ai tuˬ ngaˬ hui ve kaꞈ yoˬ. A shu yawˇ chehˇ kuiˬ lo awˬ g'euˆ hk'a dehꞈ baˬ piˇ. Ngaˬ hui ve meh k'ai tuˬ awˬ g'euˆ baˬ piˇ-oˬ. Ngaˬ hui ve teˇ hpaˍ meh k'ai tuˬ ve awˬ g'euˆ teˇ kaˬ le le lo hk'a dehꞈ baˬ. Miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve co ha venˇbaˆ hk'aw lo te leh k'a suh chehˇ. Nawˬ ve awˬ g'euˆ chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le g'a mawˬ tuˬ hk'a dehꞈ